Kaigo Ruusnamm stardib. 5 minutit kaisma. Kõigepealt on esimene asi, siis on sellised kummid. Ja kummide vahevõik. Niimoodi siit tuleb minna. Siis on klöörib, kui te jõuab esimesse boksi. Esimeses boksis on siis 27 kilogrammini kang meestele 10 kordust. Naistel on siis 7 kilogrammised antlid. Nii, nüüd tuleb ühe kaupa need pallid panna teise kohta. Niimoodi. Jaa, ringi. No, eks sa ei väike tinks alla ka tehtud, ikka käib ringi. Niimoodi siia jäävad need pallid, need raskusega 10 kilo kuni 6 kilo siin. Nii, järgmine boks on juba seal ees, me näeme, kus ta läheb. On 24 kilogrammine sang pomm. Ja seda pommi tuleb samamoodi rebida 10 korda. Niimoodi siit see pomm tuleb. Nii, nüüd on juba see varem sisse filmitud nukk, see lendab nüüd ühe koha pealt teise peale. Raskuskelk 50 kilo on ees. Raskuskelk lendab ka. Nii, takistusriba teine tagumine sirge ja on vaja see nukk võtta maast. Just oli 20 kordus 8 kilo see sangpommiga, meestel 24-sega siin. Nii, järgmine asja raskuskelk 50 kilogrammi. Ma pakun hinnanguliselt üks 40 meetrit sellega. Üks 40 meetrit läheb sellega. Siis läheb sealt edasi. On nüüd jõud õmme, kas 90 kilogrammi või 40 kilo 20 kordust. 90 kilo 10 korda. Üks. Kaks. Kolm. Super! Neli. Väga ilusel. Viis. Kuus. Super! See on nüüd siis kuskil peale 200 meetrit jooksu on need tõmmed nüüd siin siis. Ja viimane! Hela! Tõmmeis! Edasi. Siin ei ole ka nii sama nalja. Siin on vaja tõketalt läbi minna üle kitse ja teiselt poolt tõkkalt läbi. Veaga jooksakse maa siin võetakse. Nii, Dexter on tulemas siin raskuskelguga. Nii, raskuskelk põps olemas. Ja vaatame, kas valib kergema kangi 20 kordust või teeb 90-ga. Ikka 90-ga. Ja töötame. Üks. Kaks. Ei. Viis. Kuus. Seitse. Väga hea. Kümme tuld. Nii, 50 kilo siin 10 kükki veel. See on nüüd lõpus irgi eel. On siis 50 kilogrammiga ise pead maas kangi võtma. Paneme turjale ja kükkima. Tuleb! Super! Tuleb! Väga! Naistel on see väiksem. Pole nüüd, see nüüd ära! Raskus kokku. Kaks eel ja siis täiega, hukkar pallide spurt. Älam pole hoida midagi, iga sekund vahem. Paar sekundi võib kõrendada kolm puhti. Väga hea. Neli hukkar palli. Viimane sirge peale kõkke, siis läheb hukkar pallid. Üks. Kaks. Kolm. Viimane ja paremalt pool. Neli. Paremalt pool. Saad ka orientatsiooni tagasi. Ja lõpus pool. Ja lähemad üle joone. Tokistus veel. Ära ära mõja midagi. Vaata, siin võib veel kukkuda. Jälg on nii pehme juba. Ja näitame, kui toim polti. Tõsiselt! Tuleb! Jaa!
tekster on jõudnud siia küki juurde. Tuleb, tuleb. Tuleb, tuleb, tuleb. Kaks veel. Küll. Väga hea. Viimane jõu pingut saaksid. Pane, pane, pane. Neli kukervalli. Peale kõike kükke jõu seda pulli. See korpus ja päris korralikult paigast ära. Pane pea kuklasse. Voh. Pea kuklasse. Voh. Üks veel. Nii. Paremalt poolt. See korpus ikka sõidab korralikult. Ja üle, üle joone nüüd, nii palju kui torust tuleb veel. Kinni aeg nüüd. Nii, takistusriba on käimas ja Sergei on tulemas. Täiesti kutu. Neli kukkarpalli. Siit. Neli kukkarpalli. Viimane lõpp on käes. Juba läks, Erki! Sina lähed järgmisega edasi siit. Ma lasin juba nende oma. Sina lähed, Vahur! Oi, plää! Nüüd läheb üksises. Mine! Panid sa praegu oja vahepeal kinni, va? Ei panud. Saad sa ringi aja panna. Tema vahe panin. Tema vahe, just. Kahu. Ei, me teeme, tead.